Ndabaramukije inshuti namwe bakunzi bimbonesha kure yanyu Look Media. Ndabahaye mbere ikaze mu kiganiro Mvura Muganga. Ni kiganiro tubayagira ibijanye n'amagara y'abantu. Kenshi twababwira ibijanye n'indwara zitandukanye, aho duca duheza tukarondera abaganga baza kudusigurira izo ndwara, ingene zifata, ibimenyetso vyavyo, ingene zivugwa, ingene umuntu yozikingira n'ibindi. Mu kiganiro giheruka twabayagiye ku bijanye n'abakenyezi usanga bagize ingorane bakagira ubugumba ntibashobore kuronka abana. Muri ico kiganiro mwarumvise yuko umukenyezi kutaronka umwana n'umugabo hari igihe rimwe rimwe aba bifisemwo uruhara. Kera abantu bari bazi yuko iyo umwana atabonetse mu muryango aba ari umugore afise ingorane. Muti none uno munsi tuyaga kuriki? Uno munsi tuza kuyaga ku bijanye n'ibituma abakenyezi canke abigeme batwaye inda zishobora gukoroka. Inda rero gukoroka bishika mu mice itatu. Hariho inda zikoroka zikiri nto zitarashikana amezi 3 inda igakoroka. Hari izindi nda zikoroka zimaze gushikana amezi 3 mugabo zitarashikana yandi mezi menshi. Hakaba rero ubugira gatatu umwigeme canke umufasoni ashobora kuba yibungenze inda yiwe igakoroka ikuze mbere hasigaye igihe gito ngo ivuke. Mbega izo ngorane zishikira abakenyezi canke abigeme bibungenze zo gutuma inda zikoroka vyoba biva kuki? Kugira ngo turonke izo nyishu twaciye twegera muganga Arakaza Arcade asanzwe yanonosoye vyo kuvura ingwara zifatira mu bihinga vy'irondoka, yanonosoye kandi gukurikirana amagara y'abavyeyi n'abana bari mu nda. Asanzwe akorera ku bitaro Polyclinique Roi David mu gisagara ca Bujumbura. Aradusigurira neza ibituma inda zikoroka, adusigurire kandi igituma inda ishobora gukoroka ikuze yindi gakoroka ikiri nto. Avant 3 mois, avant 12 semaines, nico bita fausse couche précoce, kenshi gikunda kuva kuri anomalie congénitale chromosomique imwe vy'akaronda n'amakromosome n'ibindi basigurira. Ushobora gusanga umugore cyangwa umugabo niyo nagenda kubona ko umugabo ashobora gutuma imbanyi ivayo. Kura nawo umugabo ashobora gutuma imbanyi ivayo. Bidusigurire gatoya aho biragoye kumva. None bya bindi vy'amakromosome nakubari. Anomalie donc nakunda gusigura ko imbanyi ishobora kuvayo kubera anomalie chromosomique y'umugabo. Ya embryo. Yego. None ki di embryo yavuye kwa ibintu umugabo n'umugore. Iramura bitaho. Yego. Ico niyo cause ya mbere. Mais partant ma cause ashobora gutuma imbanyi ziva muri ico gihe ama infection, twabatose ama infection vaginale, ama infection urinaire, izo nyari zishobora gutuma imbanyi iva hakiri kare. Akaba ari ma facteurs généraux, stress, ko stress ari ikintu nakore ko stress ituma umubiri wose donc inkabuzo zirahindagurika. Bigira effet kuri ya nkabuzo umuntu afite stress chronique. Acagira inkabo indongo yama za nkabuzo nka progestatif nizo zituma imbanyi donc igumayo iba preserve. Kasanga nuko aca bikibazo ya nkabuzo yotuma imbanyi iba preserve igumamwo igihe bitari ku rugero yateza kubako progestatif. Iyo mbanyi bitegeza kuvamo. Musanze izi mbanyi zikuze mbere nzita fausse couche tuzita accouchement prématuré. Kubera umwana wamaze kuba kuva ma 24 semaines cyangwa 28 semaines ivanye n'ibihugu. Hari ibihugu bifata 24 28 semaines d'amenorrhée cyangwa 24 bivana na n'ibihugu cyangwa ama system. Abonye imbanyi zivaye muri ico gihe kenshi bikunda kuva ku ma infection. Navuze izo bwa mbere akirika ko ari problème chromosomique, anomalie chromosomique ou congénitale mu vy'akaronda n'ibindi. Mugabo wonye zikunda kuvayo muri ico gihe kenshi biva ku ma infection. Ni hamwe nakubera ku mezi 8 dukunda kuza kugira ca gipimo ca infection. Ugize infection kuri ico gihe kenshi ica yataka irya liquide. Cyo bitera liquide amniotique. Ugasanga amazi aciye atanga kuzana jojota. Umwana nawe umwana muri rya liquide amniotique nifasha umwana environnement kugira ashobore kwiyadaptayo. Idakwiye urumva risque zuko cyangwa iba infecte. Cyangwa igasesa ikaciga abantu idakwiye urumva kacaga ikibazo. Kuko niyo imubeshejeho. Acagira ikibazo. Rero zikunda ama infection nico kintu cyambere gituma kuba zivayo. Mugabo rero murabizi sico conyene hari nabo usanga bafise baremwe uko nyene. Ugasanga itereko anomalie no anatomique. Umuntu yaremwe uko nyene. Yego arafise ubwo bumuga bw'ubumuga yavukanye wenyene. Nk'igitereko ciwe
aho kumera ugasanga kiraciyemo kabiri icyo bita ama uterus croisés canke didelph canke n'amanoma ari menshi ugasanga ni donc uterus imeze uko ugasanga ni kamuko cyangwa ugasanga kiraciyemo kabiri urumva umwana ntaza waronke ahakurira amaze gukura amaze kuba munini umva ko ikivaye acaba ingorane cyangwa ugasanga afise bya bivyimba ikivyimba n'umwana bikuranye igitereko kimwe kicacuguruka hakiri kare akushuma ashafite ataragera cyangwa afise likide nyinshi likide nayo nyinshi iratuma igitereko cyuguruka hakiri kare afite ataragera cyangwa afise likide nke ni ibintu turabira hamwe vyinshi muri ico gihe nabisiguriye anomalie donc infectieuse cause anatomique na immunologique bimwe bigora ugasanga anticorps donc umubiri w'umuntu urafite ikintu kirojeta nka par exemple nabona akarorero sinzi ko bigira mu abantu bubakanye donc badahuje amaraso mu gihe siritu umuntu afise umugwi wa resistance negative umukenyezi siritu afise resistance negative akaca vyara umwana wa resistance positive amaraso uwo mwana wo kwambere nta kibazo uwazovyara wandi bakurikira bose bazogira ikibazo kubera ntazobahuje azosigamo amanticorps urumva ko kiza muri ya makoze immunologique donc izoca cica ya embryo isige mu mara hanyuma abandi bana bose soit ziveyo canke bapfe izo koze immunologique rero ziri kuri za koze z'imbanye zivayo mu nyuma n'ubwa mbere naho kirimo na sinera kivuze avyumvise ko n'imbere naho zishobora kuvayo kubera cyane izakunda kuvayo mu bwa mbere mu ntango sinera kivuze ico kwera amaresisi mu family resistance negative ari naho twama tuvuga tuti mukenyezi wese bya bipimo gusaba imbaye turamugwa amaraso wawe utari mu negative uvyaye canke ugize ugasenya na dukenya hari umuti tugutera kugira ngo kingire imbaye zikurikira kuko iyo nta kibazo igira zizokurikira zizogira ikibazo ikindi naco imbaye zivayo nko kuri ma fausse couche tardive après 12 semaines mugandi zizove 12 semaines na 28 zizavira imbaye igeze hagati kenshi zikunda kuva ku muntu ari abantu bafise igitereko naho nyine constitutionnel kiri bayita balance du corps kiba kiri ari gitonya ugasanga gipima munsi ya dead mi centimetre ugasanga afise koro yuko umuntu umuntu agira vyare umva umwana akaca sohoka musanze umuntu agira mu dama agira vyare koro yiwe iriye fasa ikaba itereba nto nta iriye fasa ikaciba nto mugere uko kimwe mugora agira vyare urumva ko aca vyara ataragera muri ico gihe mugabo we turabafasha iyo tumaze kubibona komeza kuvuga nk'inda zitatu canke zingahe zavuyeyo ku mezi donc hagati ya 12 na 24 ziza ziravayo ngaho turagira ico bita cerclage sinzi kumara mu cumva kugara donc yakora iyo ngufi tukayugara kugira ngo bizoze mu gihe bese ata contre-indication mu bijanye n'amagara y'abantu iyo umuntu agwaye akaja kwa muganga barashobora kumubwira bati kugira ngo ntuzosubire kugwara iyi ngwara uzoyikingira uko mbega abo bigeme canke abo bafasoni bagira ingorane inda bibungenze zigakoroka haba izikoroka zikiri nto izikoroka mu mezi yiteye imbere canke izikoroka zikuze umuntu arashobora kuvyikingira kugira ngo izo ngorane ntizimushikire umusanzwe hari byo ushobora kwikingira n'ibyo udashobora kwikingira mugabo kameme ntuzokwite ko ishavu cyo ushoboye gukingira nkiho ca mu amaraso ese ikintu cyoroshye gukingira ukabura abana kubera iconye ikintu cyoroshye gukingira canke ama infection ikintu cyoroshye gukingira canke ibyo bonye murafise koro ugiye kwa muganga barabipima ni ibintu byoroshye gukingira donc nakunguko kuko biratuma amagara yawe amagara ndoragitsina agenda neza santé sexuelle reproductive agenda neza gusumba yuko utoja kwa muganga hariho byinshi turabafasha byinshi urumva rero muganga umuntu abumvirije neza umwigeme yotangura kuza kuraba umujenikologe hakiri kare cyane gose ndeke afise agize ubugeni wowe daira hari n'icyo bita visite novuga gute hajya agira aje kurongorwa naco yiconye n'ikindi kintu ubunye benshi bari gusanga bataza guca kwa muganga ukaraba mbengere nje kubakana nande turahuje umugwa w'amaraso uravyumva
si ivyo gusa ubundi hari ingwara amadrepanositozi zikora muyumva ivyo vyose mukaraba yuko atamuportere w'iyo gene arimwo kugira mukingire abana muzogira mugene mubizi uwo munini uri kuko ni ingwara mbi ingwara zo kumuzoka umwana wawe akama amaraso gushika kubera utagiye ngo muje utagiye ubizi utipimishije umva ko umugire nabi twama twabaroze cyane kandi baruze cyane kandi ingwara ineglige gose drepanositozi kuko ni transmission de gene ngo mubonye imbere y'igihe muramuha imiti ntibitere ikibazo we hako ubona wewe je mbona yuko wewe umugore umuntu twashimanye afise iyo gene no prefera kubivamo kugira abana banje ntibazogira ikibazo cyangwa genda ubizi umusanzu wa mukunzi no cumuya kubera ico mugabo genda ubizi witeguye yuko ntuzotangara ni ingwara ikaze gose kandi n'ukwasiga ubuzima ariko imana asiga ubuzima akiri muto canke ariko arakura na development n'ibiki donc agahera ico gi imbere yuko avyara imbere yuko agira mariage bubakana imbere yuko avyara amaze kuvyara kubandanya meme gushika niyo amaze guca umukenyezi amaze guca ko naho ari za ngwara zo guca ziri yamene menopause zose ko ziri mu bajene koroga turaho namaze guca naho nyene arigiye ava amaraso arigiye bibi cyose trouble yasiga ibiki canke ama effet ya menopause nabyo byo muri ugende koroga araba donc ico gihe cyose agize ikibazo akaza mu guheraheza ikiyago cacu na muganga Dr Arakaza Arcade twamubajije ibijanye n'abakenyezi baba batagishobora gusubira gusama ngo bashobora gusubira kwibaruka ivyo bita mu gifaransa menopause twashatse kumenya mbega n'iryari ni ku myaka ingahe umukenyezi adashobora gusubira gusama mbega hoho ivyerekana yuko umukenyezi yageze muri menopause atazosubira gusama vyoba ari biki arajya myaka 45 bavuga nagenda baha umuco nuko bose badacira ku myaka 45 hari abayenza amatwazo se nkana bafise imbanyi bivana ijya 45 ni moyenne arabo byikata kiri naho byikata kiri nyuma y'iyo myaka ni moyenne global meme a 40 araho byikata 39 meme 40 kwera imibiri iratandukanye ngira mwumvise icyo nagomba umuco nagomba ko tama yuko bose batamagera kuri 45 umukenyezi amaze kuvyara abana benshi natwe tubona abakenyezi twakira bavyaye abana benshi kenshi arateba kuja muri menopause cyo kimwe bavyaye abana bake kubera ya mantu zinya kumari active le système igumiri active ubu nabi le système iba yandormi ngira muravyumva yuko inkabuzo zitaguma ziba secrete cyo kimwe kuko uvyaye uko uvyara niko inkabuzo donc inkabuzo ziba secrete nka ufise imbanyi iyo nkabuzo yita progesterone kiduka mugatambanye ugeze ugira ntiduka prolactine wose inkabuzo yita prolactine irahatse no tose uravyumva nico bibako rero ni nkuzenya inkabuzo ziguma systeme iyazo iri active inshuti namwe bakunzi twari kumwe muri mu kiganiro mvura muganga aha niho tugarukirije ikiyago twariko turayaga aho tuba turayaga hanini ku bijanye n'ibituma inda zikoroka tugaheraheza tuvugana ibijanye n'abakenyezi batagishobora kwibaruka kuko bagiye muri menopause ndabashimire mwebwe mwese twari kumwe nizere ko mwashoboye kuhamenyera ibitari biki mugabo nshimire mwe bivuye ku mutima muganga Arakaza Arcade we yashoboye kudusigurira byinshi ku bijanye n'amagara y'abakenyezi ku bijanye n'inda zikoroka ku bijanye n'icokogwa eka mbere ku bijanye n'abakenyezi batagishobora gusubira gusama inda kubera bagiye mu cyo bita mu Gifaransa menopause murakoze cyane mugira ibihe byiza naho ubutaha